Septembre, soleil et feuillet vif, le sel en perdition dans l'ombre amère, un peu de vent rouge. Septembre, au sous-bois des passages, le soir sent tendre la réglisse. Une solitude mouillée repose à nu, les parfums veillent sur le grand lac. L'amertume s'emplit, respire un peu de ce ravage qui s'éloigne et te laisse narine ouverte sur un champ liquide. Ce bruissement dans le carreau pour dire l'odeur du champignon sous la pluie et la moisissure s'infiltre. Un nuage entamé, bleu, le pain, les miettes roulent vers la flaque, s'abîment. Les malheurs volent trop bas. Parfois, l'air s'agglutine juste sous mes yeux. L'arôme rond et vert des pommes tombées frise le désespoir des belles chutes méconnues. Je n'y peux rien. Tous les vents sont des machines à remonter le temps. Les fumées gagnent le grenier, volatiles, basculent, me laissant livide, penché à la lucarne, le cœur humide dans l'intenable. Nuit pleine, effluve, mare flottante à marée haute, où passe autrement l'ensemble des foins. Mouillé, le sucre chavire jusqu'au cœur, sa cargaison d'armes douces, d'hirondelles lâchées dans le clapotis d'encre, où je respire la dilatation lente des fantômes. Ces nuages, ce ciel si bas, une enfant couchée dans l'herbe dans son manteau de drap de feuilles mortes s'y baigne. L'acier est fluide, la tache indélébile des sauvageries dans le voile des yeux. L'interdit, la peur douce, le désespoir d'une minute s'imprègne dans la peau. L'automne, chaque automne, elle roule là-bas, plus bas que la boue, sur l'ourlet des images. Elle descend dans la cache où germent les secrets, tout enrobé de miel intime et de saumure, boire le plaisir farouche dans ses mains détachées.